police, sir. Look how long! Mi friend just get kidnap down di road. A wah a gwaan yah so? A wah a gwaan from when mi call? Yuh see, mi deh pon a crime scene, my girl. A wah happen to yuh? A wah happen to yuh? Mi deh pon a crime scene now. Mi a do an investigation. After mi done mi investigation, then mi tek care a yuh situation. A wah happen to yuh, my girl? Yuh see, di man a tek care a some business. Crime scene? Crime scene which one? Yuh know wah? When mi done with yuh, No. Mi tek care a yuh situation. Nuh worry yuhself, nuh worry yuhself. Yuh something deh too, sir. Shadow, after dem kidnap Spice, di dirty police stand up up yah so a chat bout it wid one ugly gyal, yuh know. Yuh nuh know seh a long time mi a tell yuh bout one Wayne, yuh know. A him same one come and kidnap Spice, yuh know. Yo, yuh need fi come up yah now fi deal wid dat situation, yuh know. Right now, yuh know. 'Cause dis nah go so.